aleyküm, balalar! Men Şahzade Deniz. Bugün men sizni tımsımlı seyahatqa, balalar ülkesine davet etmege isteyim. Bugün biz qorantanen Taygan bağçasına keldik. Bugün qanda keldiñ, Deniz? Biz keldik bağçamızğa. Baqıñız, nasıl çeşit türlü quşlar mında bar. O da saña selâm aleyküm ayta. Quşlarnıñ evi, mında quşlar yaşaylar. Eñ dülber quş, tavus quş. Eñ balaban dünyada quş, bu deve quş. Deve quşnıñ çekesi yuzdan ziyade. Selâm aleyküm! Selâm aleyküm! Ali olarnen ana tilimizde laf etti. Bu pek dülber tavuçıq, mandarinki. Tavuçqa uşaylar, e? Mandarinki. Selâ aleyküm. Selâ aleyküm. Selâm aleyküm. Selâ aleyküm. Selâ aleyküm. Selâ aleyküm. Kim olar? Baqıñız. Bu mısır quşu. Flamingo quşu pek meraqlı. Kim o, Deniz? Bu flamingo. Uh te, nasıl dülber! Baqıñız, bu turnalar. Olar pek dülber yırlaylar. Amma Ali olarnen ana tilimizde laf etti. Baqıñız, bu duvadaq.